Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-akini, ɣer tedwilt-aki-nneɣ i d-yuɣalen ass-akini uqbel lweqt, attan d 7 ɣir 10 dqayeq à peu près, ass-akini, donc, wass n lǧemɛa, 15 novembre 2024, nuɣal-d bac ad d-nawi kan ɣef championnat, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, llant-d kra n temliliyin ass-akini, llant-d tlata temliliyin, gar-asent timlilit gar terbaɛt n Uqbu akked Lmuludya n Wehran i d-yellan deg unnar n Bgayet, Stade de l'Unité Maghrébine, anda terbeḥ terbaɛt n Uqbu de fort belle manière. Ad t-id-nawi, qqimet-d yid-neɣ. Ad d-nawi awal ɣef Muḥend Crif Ḥanaci, ka teẓram ur nexdim ara direct ussan-agi iɛeddan, nenna-yas quand même ad netṛeḥḥem fell-as, ad d-nawi awal fell-as, d acu d-yewwi la JSK, d acu yexdem, et cetera. Ad d-nesmekti au moins, dans un premier temps, mazal ad d-nuɣal ar zdat, ncallah, fell-as. Ad d-nawi diɣen tarbaɛt taɣelnawt, bien sûr, ara yuraren dagi deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini di Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Uzzu, d aheggi d ameqqran, imyuraren ara d-yerzun, surtout iberraniyen n Liberia, akked terbaɛt taɣelnawt, akked yeɛni d aheggi i les supporters, mačči d wid n JSK, ad d-rzun di mkul tama n tmurt, bac ad walin tarbaɛt taɣelnawt, bien sûr, l'équipe nationale. Donc, ad nebdu, ma tebɣam, s terbaɛt n Uqbu, terbaɛt n Uqbu, ass-akini n wass n lǧemɛa, 15 novembre 2024, turar timlilit tis tesɛa n tilɣuɣa, nettat akked Lmuludya n Wehran, u terbeḥ-itt tlata yiswiyen ɣer yiwen, d yiwet temlilit i d-yeḍran deg-s les rebondissements, akken qqaren akkenni, tewwi-d un but, umbeɛd sur penalty, umbeɛd égalisé-as-id juste après, juste 1 minute neɣ 2 minutes, égalisé-n ṣṣḥab n Wehran, taggara, une tête plongeante n yiwen umenṭag n Uqbu, yewwi-d iswi wis sin i Uqbu, yellibéra cwiya tarbaɛt n Uqbu. Iswi aneggaru i icebḥen s waṭas, acuɣef? Axaṭer c'est une, deux, une, deux, une, deux, armi yewweḍ ballon ar les filets. D akken i nettmenni ad turar la JSK. Vraiment, c'est un joli but, amek i t-id-wwin. Ula d iwehraniyen ur fhimen ara amek i iɛedda ballon. Nwala les défenseurs-nni ur ttakin ara, yettruḥu ballon sya u sya, sya u sya, armi yekcem, donc, ddabex uḍar, ddabex, donc, yekcem ɣer les bois n, bien sûr, n Raḥmani iruḥen dakini di Tizi Uzzu, di la JSK, yerza ɣer Wehran. Wehran i d-iseknen quand même iman-is belli d tarbaɛt i d-yuɣalen ilindi qrib teɣli, qrib i tṣubb ɣer la Ligue 2. Tura tuɣal-d, atan tetturar deg imekwan ɛlayen. Donc, voilà, ad d-nini kan tarbaɛt n Uqbu, donc, ad d-nawi wid yekkan akkit, akken nwulef nxeddem-it-id ɣef JSK, ad t-id-nawi ula ɣef Uqbu. Donc, tarbaɛt n Uqbu, ass-akini, atna yimyuraren i d-yekkan, Lefgum, Lɛemri, Uwassa, Butelǧa, Mahdawi, Ben Ɛmara, Ɣerbi, Ukil, Askar, akk Celfawi, akked Muḥemmed Yasir, Zaɛmum Walid. Wigi d-yessawlen mačči tura, maɛlic, ad s-nsel quand même, ad s-nsel d acu yebɣa ad t-id-yini. Azul. Alo. Azul, lɛeslama. Azul. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama, tettabaɛeḍ-aɣ-id neɣ ur d-twalaḍ ara le direct? Awa, si, si, walaɣ kan le direct-nni, akken kecmeɣ ɣer le direct, nniɣ-as ad ssiwleɣ a Dda Muḥend. Iban ɛeslama-k, axaṭer tura nettawi-d ɣef terbaɛt n Uqbu, ur ẓriɣ ma twalaḍ le match n Uqbu akked Muludya Wehran. Walaɣ le match n Uqbu, walaɣ le match n Uqbu, deg mi yebda almi yekfa, walaɣ akk le match-nsen. D acu ara d-tiniḍ fell-as? Telɛeb mliḥ terbaɛt n Uqbu, xas akkenni, ɛla kulli ḥal, l'arbitre yessufeɣ un joueur n Muludya Wehran, mais quand même, uraren. Maɛlic. Oui, oui. Tura a Dda Muḥend, asufeɣ-nni i yessufeɣ Ḥmed Karum-nni. Yessufeɣ-it d ṣṣeḥ, yesɛa double jaune, donc carton rouge n ṣṣeḥ. Ulac akellex deg-s, ula d nutni fehmen, y a pas de problème. Mi nekkini d acu yeswehmen a Dda Muḥend? Yessewhem-iyi lpinalti-nni, lpinalti, le VAR yeqqim qrib 15 n ddqayeq bac ad iruḥ ad iwali penalty. Et pourtant, iban, iban, s ufus-is i t-yessufeɣ. Mmi d amecṭuḥ, sɛiɣ mmi 8 snin di leɛmer-iw, wala kan yenna-k wala penalty a papa. Twala. Mmi di dqiqa yekkes-d apinalti-nni, ma d widak-nni ur ẓriɣ akk d acu-t le VAR am wagi. Akka, ad tafeḍ ma ttqelliben amek ara d-afen, amek ara s-rewlen. C'est incroyable. I yuɣal nekk a Dda Muḥend, wellah ma skaddbeɣ fell-ak, ugadeɣ amar ad sent-yekkes, amek yekkes win i la JSK tikkelt-nni. Ah, c'est possible, bien sûr, bien sûr. Awa tura. Cwiya, cwiya lḥala. L'arbitrage cwiya tineggura-yakini, c'est vrai. Nwala le but-nni, ur ẓriɣ ara anda yella, c'est un hors-jeu flagrant, malgré ça. Win akken dɣa Aqbu, winna di CSC Constantine. CSC, voilà, voilà. Rebḥen 2 à CSC, lukan mačči d le but-nni n l'hors-jeu, tili ad ilin a Dda Muḥend. Absolument, absolument. Akka, d acu ara xedmeɣ? Atan quand même les résultats-agi n wass-agi xedmen mliḥ tarbaɛt n la JSK, hein? Ah oui, hein? CSC Constantine texṣer di Xencla. Oui. Non, justement, teddu ad ten-id-awiɣ, Lbeyyeḍ texṣer deg unnar-is zdat n Muludya Lezzayer, Xencla terbeḥ deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Constantine. Oui, ttedduɣ ad ten-id-awiɣ, ur yeǧǧiḍ ara lweqt. Tessawleḍ, nniɣ-as maɛlic ad k-id-nsel, axaṭer quand même c'est une émission. Dda Muḥend, nekk ass-agi d amezwaru ad hedreɣ yid-k, nekkini Nurdin si Lwadi Ɛisi. Eh ben, lɛeslama-k a Nurdin, lɛeslama-k. Ceggɛeɣ-ak-id ussan-agi les messages. Oui. Tabaɛeɣ tidwilin-ik arkulli, mi almi d ass-agi i d-iṣuḥ ad hedreɣ ciṭuḥ yid-wen. Eh ben, lɣaleb, non, kul ma tessawleḍ di lweqt ad tɛeddiḍ, y a pas de problème. Ɛla kulli ḥal, ɛla kulli ḥal, alamma ma rebɛen-iyi akk i d-iheddren ssawalen-d, ɛeǧben-iyi-d akk amek heddren. D acu kul yiwen ddur-ines, imi ara d-yaweḍ, y a pas de problème. Kul yiwen d, kul yiwen d ṛṛay-is a Dda Muḥend. Axaṭer tella une seule ligne. Une seule ligne. Donc, ma yeṭṭef-itt yiwen, ur zmireɣ ara ad ḥebseɣ. Voilà. Maɛlic, maɛlic a Dda Muḥend, zemreɣ ad d-hedreɣ akka ciṭuḥ ɣef JSK xerṣum dqiqa? Bien sûr, bien sûr. Ini-d d acu i tettwaliḍ, d acu i tettwaliḍ, Ben Chixa, d acu asawaḍ ɣur-k. Tarbaɛt n la JSK, ayen akken iɛeddan. Lmatch-nni n Beskra, l'USMA, irkulli. Nwala tawaɣit i xeddmen daxel stade les défenseurs, nwala les vides, nwala aṭas n leḥwayeǧ. Oui. Mais après si lmatch-nni n Xencla, Xencla dagi, umbeɛd ruḥen ar Beskra, wwin-d l'USMA, quand même trois matchs ur tencaissi ara. Bien sûr. D ṣṣeḥ ur tmarka ara aṭas di les trois matchs-agi, tmarka sin. Tesɛa deux victoires, match nul. Deux victoires, match nul, quand même, ça va. Absolument. Nekkini lliɣ di lstad akked, contre l'USMA, wwiɣ mmi yid-i. Safi, lɣaci walaɣ yeffeɣ-iten akk leɛqel, 0-0, nniɣ-as ur ken-yetteffeɣ ara leɛqel. Tamezwarut tagi contre ara telɛeb d l'USMA d'Alger. Ajewwar aneggaru deg-sen yettaɣ 600 melyun. Ajewwar aneggaru. D ṣṣeḥ. Safi, lmatch yusa-d équilibré, d ṣṣeḥ ixuṣ-aɣ lbit. Ad nawi 3 points, nesselḥeq tili 15 points, tili aql-aɣ ass-agi 15 points. Xas akka tella, ad qqimen trois matchs ur leɛben ara, maɛlic, s 15 points ad d-repreniḍ akken ilaq lḥal. Oui. Acu maɛlic. Acu ttmuquleɣ kan yiwet lḥaǧa tamecṭuḥt ɣef Ryaḍ Budebbuz. Budebbuz mačči d akrah i t-kerheɣ, neɣ diri-t, neɣ d meilleur joueur, ṣṣeḥ. Anda xedmen l'erreur tameqqraḥat, qrib ad tebdu championnat, mazal 3 jours, wwin-t-id. Tfehmeḍ-iyi-d a Dda Muḥend? Wwin-d amezwaru yexdem, xedmen trois stages, tfehmeḍ-iyi-d a Dda Muḥend, xedmen trois stages, ilɛeb les matchs amicaux, ilɛeb kullec, iprépari Ben Chixa l'équipe-ines, après yekcem-d, iperturbi ciṭuḥ l'équipe a Dda Muḥend. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, wakini c'est un élément, d ṣṣeḥ. Parce que keččini tura ad d-yas Budebbuz aneggaru, ad tekkseḍ Ɛemric, ad terreḍ Ɛemric ar lbon, ad terreḍ Lḥemri, ad terreḍ wayeḍ, donc widak nitni ɣer-s yettruḥ lḥal. Oui, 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 absolument. D ṣṣeḥ. Yerna les résultats atan nwali daxel stade tikli ay ileḥḥu, ur la yettqazam ara, ur la yettkravaci ara, les duels yettruḥu ara ɣur-sent. Mazal ur yekcim ara mliḥ deg winnat. Yarḥem waldik, yarḥem waldik. Mi diɣenni, ma yella ur t-id-skecmen ara, llan wiyaḍ ad ttɛeggiḍen, ad k-inin acu ɣef ur t-id-skecmem ara, tettxelliṣem-t aya d uya, ya meɛna ur tesleɛbem ara. Wama sefken lweqt s leɛqel, neɣ xaṭi? D awal lɛali a Dda Muḥend, d ṣṣeḥ. D wagi le problème. D'ailleurs ma twalaḍ contre l'USMA. Amek yexdem Ben Chixa? Amek yexdem? Yesleɛb-it la mi-temps, yessufeɣ-it a Dda Muḥend. Voilà. Iwala le rendement ixuṣ, ama tura ma steɛfun aggur-agi, parce que aggur-a steɛfun, ur leɛben ara CRB, ur leɛben ara Lbeyyeḍ, ur leɛben ara Ṣṣawra. Donc, c'est un problème, amek tura tagi bzaf. C'est un problème, oui, d ṣṣeḥ. C'est un problème. C'est un problème. Umbeɛd asmi ad uɣalen ad leɛben, chaque semaine ad leɛben deux matchs. Bac ad sen-reprendre les matchs d retard-nsen. Oui, ad tẓeyyer fell-asen diɣenni. Ad tẓeyyer fell-asen. Tura, ccɣel-agi ad yuɣal ar Ben Chixa akked les dirigeants, akkagi. Ilaq ad d-afen, Ncallah kan tura Budebbuz ad d-yuɣal ar laṣel-is. Atan ass-agi Delort imarka deg winna di Lbeyyeḍ. Oui, twalaḍ. Ur tbiɛeɣ ara, wala ma tbiɛeɣ Lmuludya, ur tbiɛeɣ ara. Donc, akken a Dda Muḥend, ttabaɛeɣ kullec. Aba d lɛali, ihi, ilaq ad tiliḍ d correspondant-nneɣ. Ad ttawiɣ akka. Les matchs n JSK, les matchs n JSK akk jamais ten-ratiɣ. Ilaq Nurdin, yak, ur ɣliṭeɣ ara, d isem Nurdin, yak. Nurdin, nekki Nurdin si Lwad Ɛisi. Nurdin Lwad Ɛisi. Nniɣ-ak, Nurdin, ilaq ad ttabaɛeḍ akkagi, puisque ttabaɛeḍ les autres matchs akk, ad ɣ-d-takeḍ un compte rendu. Ad k-d-ssawaleɣ a Dda Muḥend, tella yiwet teqcict daɣen teɛǧeb-iyi, tessawal-ak-d si Bwira waqil. Oui, oui. Wala, d ṣṣeḥ, tella tilelli diɣen i tettabaɛ mliḥ football. Teqseḥ ciṭuḥ ɣef les joueurs n la JSK. Neɣ a Dda Muḥend? Neɣ teqseḥ ciṭuḥ ɣef les joueurs n JSK, mais d lḥeqq-is. C'est comme ça, hein, akken qqaren, les supporters, akka a Dda Muḥend. C'est parce que tḥemmel mliḥ la JSK, donc, ilaq, tḥemmel, aql-aɣ nḥemmel-itt akk. Oui. D'ailleurs, jamais tleɛɛeb ur nwala ara lmatch ama di berra, ama di Tizi Wezzu, ntabaɛ-itt. Oui, oui, oui. Ṣafi, nekkni ɣer ntabaɛ les matchs-agi nniḍen bac ad nmuqel, comparer ɣef JSK, fahmeḍ? Niveau-nsen akkit, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Teɛna-yaɣ temsalt a Dda Muḥend. Absolument. Balak ad d-tiniḍ awal diɣenni ɣef yiwet lḥaǧa, ɣef Muḥend Crif Ḥanaci, 4 snin ayagi ideg i ɣ-yeǧǧa, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Fell-as yeɛfu Ṛebbi. D acu ara d-tiniḍ fell-as, ma tessneḍ-t, ma temlaleḍ-t-id, ma Acu ara k-d-iniɣ ɣef Muḥend Crif Ḥanaci, bon, aql-i Lwad Ɛisi, s abrid n Larebɛa, bon, kif kif aql-aɣ d atmaten, nekkni nettabaɛ tira axaṭer. Oui, oui, oui. Zedɣeɣ ukessar-agi lǧiha-agi akk n laẓu. Mi tenniḍ a Dda Muḥend Ḥanaci, nekkini asmi akken llant trois coupes de CAF-nni. 2000, 2001, 2002, i tlata. Lliɣ meẓẓiyeɣ. Lliɣ meẓẓiyeɣ, sdiplasiɣ ɣer Lezzayer, ttruḥuɣ ttferriǧeɣ-ten, mi ma waliɣ Ḥanaci daxel stade, ixeddem-d lkuraǧ mliḥ, mliḥ i les joueurs. Wala, da. Yessen ad Ah oui, ah oui, ah oui. Ah oui, yessen, yessen. Oui. Les derniers temps-nni, les dernières années-agi, wagi yeffeɣ kan dayen meqqer, yeɛya, xeddmen-as la pression, ayen tfehmeḍ a Dda Muḥend. Ih, umbeɛd dayen, lɛebd ma yili yettimɣur, yemqqar. Yernu yuḍen cwiya, donc, Yarḥem waldik, yuḍen, yuḍen, ikemmel-as wayenni. Mais quand même, yewwi-d di la JSK aṭas n leḥwayeǧ, neɣ xaṭi? Même le stade-agi, le stade-agi Ḥusin Ayt Ḥmed, d netta i yewten ɣef ṭṭabla bac yewwi-t-id. Llant les vidéos-ines, a Dda Muḥend, iruḥ ɣer umkan am akken yella d aɛerqub. Twalaḍ? Amkan yella d aɛerqub, iruḥ ɣer dinna, yenna-as bi idnillah, amkan-agi ad yuɣal d stade, ad d-ruḥen yakk le monde ad walin les matchs dagini di Tizi Wezzu. Twalaḍ? Eh ben, yessaweḍ-it Rebbi. Yuɣal atan yuɣal ayen akken i d-yenna, ass lḥedd ad telɛeb l'équipe nationale deg-s. Voilà, yessaweḍ-it Rebbi lmerɣub. Yessaweḍ meskin, acu ur s-yeḥdir ara, fell-as yeɛfu Rebbi. Wi akka tura lmijal yettawi, ad d-ifk ṣṣber, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Voilà. Ukud ad ssawḍeɣ ṛṛeḥma mliḥ mliḥ i deux supporters-nni yemmuten, yiwen n Bab Zzewwar, yiwen n Ɛin Benyan, fell-asen yeɛfu Rebbi. Yerḥem Rebbi. Oui. Amecṭuḥ-it, Nasim akked Raḥim, fell-asen yeɛfu Rebbi, msakit, wellah ass-nni mi akken i ten-meḍlen, yuɣ lḥal d ageffur mliḥ mliḥ, dɣa ur diplasiɣ ara, nniqal ad ruḥeɣ ɣer lǧanaza ar Lezzayer. Tuɣal ur zmireɣ ara. Maɛlic, tura l'essentiel nniya n bnadem, voilà. Voilà, fell-asen yeɛfu Rebbi. De toute façon, ncallah, JSK, ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ a Dda Muḥend. Akka tura ur telli ara catastrophe neɣ acu, attan normal, attan 13 points, attan iwsawen, y a pas de problème, ilaq ara d-qelqen mliḥ mliḥ lɣaci. Absolument. 90% les joueurs beddlen akk par rapport ɣef yilindi, tfehmeḍ? Donc ilaq lweqt. Ilaq lweqt a Dda Muḥend. A Dda Muḥend, ahat llan ugad ad d-yessiwlen. Ba, tanemmirt-ik a Nurdin. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Ar tikkelt nniḍen. Ncallah. Ar tikkelt nniḍen. Ncallah, tanemmirt. A wen-ttakeɣ akk sslama a Dda Muḥend, bqa ɛla xir. Tanemmirt-ik, tanemmirt, Nurdin. Ṣaḥit. Aya, bqa ɛla xir. Beslama. Donc, akkagi, akka wen-id-nniɣ, Tilɣuɣa, ass-akini, d ass wis 9, Tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, donc, llant-d kra n temliliyin. Lbeyyeḍ texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac, zdat Lmuludya n Lezzayer, akka t-id-yenna Nurdin. Donc, Delort i d-yewwin iswi, d iswi-ines amezwaru. Lmuludya n Wehran i ixesren di Bgayet zdat l'Olympique Buxbu, 3 yiswiyen ɣer 1, terbeḥ terbaɛt n Buxbu de fort belle manière, ulac lehḍra deg-s, ɛla kulli ḥal. L'USM Xancla i irebḥen 1 yiswi ɣer ulac zdat n CSC. Mazal ad d-ilint kra n temliliyin, tlata temliliyin ara d-yilin, donc, ass n ssebt, l'US Biskra akked Cclef, NC Magra akked l'US Mustɣanem, l'USMA akked la JS Saoura. Donc, normalement, timliliyin akini ad d-ilint ass n ssebt 16 novembre, lmeɛna-s azekka. Nekkni la vidéo tettbeddil, donc ilaq ad t-id-nini akkagi. Ma d timlilit gar CRB d JSK, ara iɛeddin à huis clos, ɛla ḥsab akken i t-id-tenna la Ligue de football, akked l'Entente n Sṭif d Paradou, ttwawexxrent pour une autre date, i lweqt ur neẓri ara. Le classement provisoire ass-akini yefka i Lmuludya n Lezzayer amkan amezwaru, 16 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id terbaɛt n CSC. Donc, Lmuludya tettabaɛ-itt-id terbaɛt n CSC, 15 tneqqiḍin. Sin ɣer-s d Aqbu i d-ittabaɛen deg umkan wis tlata s 14 tneqqiḍin, nettat akked terbaɛt n Lmuludya n Wehran, 14 tneqqiḍin, mais normalement d Aqbu i ara iɛeddin ar zdat, xaṭer différence de but, akken teẓram. L'USMA, nettat deg umkan, donc, yiwen, sin, tlata, rebɛa, deg umkan wis xemsa d l'USMA, wis setta d JSK, i snat sɛant 13 tneqqiḍin. Umbeɛd l'USM Xancla, 12 tneqqiḍin, l'Entente n Sṭif, 11 tneqqiḍin, JS Saoura, 10 tneqqiḍin, tiyiḍ ar deffir. Umbeɛd ad wen-id-nawi le classement, mais l'essentiel kan la JSK mazal-as, donc, yiwet n temlilit n leɛḍil, l'USMA tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Enfin, yiwet n wass-akini normalement, amer ad turar JSK akked l'USMA, donc, ttwawexxrent i JSK, tettwawexxer temlilit-ines i wass nniḍen, mazal, ils n'ont pas, donc, mazal ur décidin ara d acu ara d-yili, i lweqt ara d-yili, tettwawexxer ɛla ǧal xaṭer aṭas n yimyuraren i tesɛa la JSK ttikin-d di, amek i s-qqaren, di les championnats mxalafen, les équipes nationales, akka am Ḥelwa Xrib, akked diɣenni l'équipe nationale militaire, aṭas seg yimyuraren i tesɛa ɣaben, donc di lḥeqq-is ad tuqem, ad twexxer. Tezmer nettat ɛla kulli ḥal, tezmer la JSK, imi ahat ad teḍleb bac akkenni ad tt-id-uqmen ad turar, mais ur neẓri ara est-ce que tesmeḥ la réglementation neɣ xaṭi. Pour le moment ulac acu i d-yeffɣen ɣef wayakini. Donc balak i lfayda-s, iwala usleɣmay la JSK, bac ad préparin mliḥ tarbaɛt akken imi ara uɣalen ar lɛeb, ar wurar, ad izmiren ad qablen tilufa. Ad nuɣal kan awal, donc, tarbaɛt n Uqbu irebḥen ass-agi 3 yiswiyen ɣer 1, i d-yewwin iswiyen-agi d Harun, Butelǧa akked Adrar, d wikini i d-yewwin iswiyen. Nniɣ-awen, surtout iswi-nni wis 3, vraiment, vraiment, c'est une belle réalisation. Une, deux, une, deux, une, deux, truḥ ar da, truḥ ar da, teqqel ar da, yernu tettɣawal, ami ula d les défenseurs n Muludya Wehran ur walan ara ballon, ami t-walan ar daxel les filets. Raḥmani diɣen yetbeɛ-it kan s wallen. Voilà, terbeḥ de fort belle manière l'Olympique Boqbu. Din kan l'Olympique Boqbu, tineggura-yakini tuqem cwiya, ṣeɛbent fell-as tlufa. Finalement, atan ass-akini tbeggen-d belli tezmer ad tdafaɛ ɣef umkan-is. Voilà, d acu diɣenni le public n Boqbu, akka d-tettwalim dakini, neṭṭef-d kan une capture d'écran, yiwet la vidéo i tt-nwala di la page 100% Olympique Boqbu. Neṭṭef-d une capture d'écran, yiwet la vidéo, tettwalim amek aṭas i d-yerzan les supporters ɣer Bgayet bac ad ḥeḍren timlilit-akini. Ffɣen-d isallen ussan-agi iɛeddan, azal n 15 neɣ 25 les bus i d-thegga terbaɛt l'Olympique Boqbu bac ad awin les supporters ayma d Bgayet ad ḥeḍren timlilit-akini. U yeffeɣ-d wawal, imahat baṭel i ruḥen, l'essentiel ad xellṣen atiki-nsen, ad kecmen, ad walin, u ad ilin ar tama terbaɛt-nsen. Normalement, les supporters yettdeplasin, ilaq akka ara sen-xeddmen, xaṭer xeddmen des sacrifices, au moins tirebbuyaɛ comme la JSK tezmer ad tekru des bus pour un certain nombre, ur tekri ara aṭas tura, mačči bac ad tefles, ilaq ad tekru les bus, ad ttruḥun ensemble, ad sen-tekru i les supporters, ad ruḥen ad déplacin, ad ḥeḍren timliliyin. Voilà, un comité de supporters, d'ailleurs, ilaq ad yili un comité de supporters qui va être soutenu par le club. Ma xeṣreḍ acḥal n yedrimen i tettkunsakri terbaɛt, am la JSK, am Lmuludya, am tihin, am tihin, ur zmiren ad ɛiwnen les supporters, ad sen-ttxelliṣen au moins le déplacement. Tura atiki ad ixelleṣ, ad iḥḍer le spectacle, ulac fell-as. Les déplacements surtout, hein, tura ticki daki Tizi Wezzu, tebɣiḍ ad twaliḍ JSK, ruḥ-d anda tebɣuḍ tiliḍ, ruḥ-d, mi ticki ara ruḥen en déplacement, d lɛali, amer ad sen-ttxelliṣen, amer ad sen-kerrun les bus, ad ttawin un certain nombre de bus, ad s-nini 15 les bus, ad ruḥen ad ḥeḍren timliliyin n terbaɛt di imaruraren, ad s-nini Cclef, ad s-nini di Lezzayer Tamaneɣt, di Qsenṭina, bon, ar Ṣṣeḥra, ar Beccar yebɛed cwiya, Lbeyyeḍ yebɛed cwiya, Wehran yebɛed, mais au moins, Tid d-iqerben, tirbuyaɛ i d-iqerben dagini, zemren ad ttxelliṣen les bus pour les supporters, ad ten-awin, dinna ad xellṣen les tickets-nsen, ad ḥeḍren, voilà, normal. Ma d dagini, ur sɛiɣ d acu ad sen-xellṣen. Ruḥen ar terbaɛt-nsen, ad ḥeḍren, ad walin spectacle, ad uqmen. Xaṭer mi ara ruḥen ad déplacin ar wanda nniḍen, c'est un soutien. Donc c'est un sacrifice i xeddmen en plus de ça. Ilaq tirbuyaɛ ad ttɛawanent les supporters en déplacement. Takini, ilaq ad tt-hedren, ilaq les supporters ad dafɛen ɣef tikti-yakini. Ilaq ad ttɛawanen tirbuyaɛ, sɛant des budgets, annect d imelyaren, ur zmiren ad xellṣen les bus. Akkagi, les supporters, mi ara ilin en déplacement, ticki à domicile, ur k-ttxelliṣeɣ, ruḥ anda twaliḍ, y a pas de problème, ad tɛawneḍ tarbaɛt-inek, ad tsupportiḍ. Mais en déplacement, parce que c'est des supporters vraiment iḥemmlen tirbuyaɛ-nsen, yerna ad ruḥen ad xedmen sacrifice bac ad déplacin, ilaq ad ten-ttɛawanen. Voilà, d waki kan, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Balak kan awal diɣenni ɣef Muḥend Crif Ḥanaci, ad d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ɣur-s, ad t-irḥem Rebbi. Ad d-nini kan d yiwen iɛedda s numéro 4 n la JSK, nḥemmel-it, la génération-inu, donc netta, Ɛibud, Meɣrisi, rnu wihin, rnu wihin, Baris, Dali Racid, d imyuraren vraiment, akken qqaren, légendaire. Ismawen-nsen ad d-qqimen, yiwen am Dali Racid, ad d-iqqim, Baris, Ḥanaci, Serbaḥ, c'est vraiment, c'est des joueurs exceptionnels. Ula d Ḥanaci yella c'est un joueur exceptionnel, c'est un numéro 4, nessen-it vraiment i la défense, yettɛassa mliḥ, ixeddem ccɣel mliḥ. Umbeɛd yeqqel d imḍebber, asmi yeqqel d imḍebber diɣenni, iɛawen tarbaɛt s waṭas. Aɛiwen-ines ameqqran, ameqqran, teslam-as-id i Nurdin Dacid-ina, yessaweḍ d netta i yellan derrière l'idée n unnar-akini, Ḥusin Ayt Ḥmed, yettwabnan acḥal n lesnin-agi, 2006 i tebdan, 2006 normalement i tebdan, armi d acḥal, ḥsbet tura, armi d 2024 ifuk lebni-ines, mi netta yella derrière bac ixdem, donc vraiment ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, yedda deg ubrid i deg ara neddu, deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tura, bien sûr, ad nkemmel kra asali kan akka, essentiel la JSK, d yiwen umyurar ibdan yettefrar-d akkagi di la JSK, wakini d Redouane Berkane. Redouane Berkane, atan la direction n la JSK tɛawed tessenya-yas nouveau contrat, ara yeṭṭfen, ara t-yeṭṭfen, wara yeṭṭfen. Teṭṭef-it, u yeṭṭef-iten, ayama 2028, 4 snin, donc, akka tettwalim dakini, imḍebbren n la JSK ḥeḍren-d ar tama-s, Weld Ɛli Lhadi, Ḥakim Meddan, akked Dudan, imi stenyan le contrat-yakini, prolongation jusqu'à 2028, d lɛali, xaṭer tura Berkane yezmer ad yuɣal c'est un grand joueur, yezmer lḥal ad iruḥ à l'Europe, yezmer ad d-proposer la JSK, u ad d-terbeḥ idrimen yes, u netta ad yerbeḥ diɣen ad iruḥ ar wanda nniḍen. Mais d acu, il faut l'encourager, ilaq ad s-fken amkan ad yetturar, akka am Leḥlu, ilaq akka Axrib, Leḥlu Axrib, ilaq ula d netta ad t-encouragin, u ad yuqem, u ad tturaren, bac ad d-ufraren encore plus ɣef wayakini i yellan tura. Donc, akka tettwalim, donc, officiellement, Redouane Berkane a prolongé son contrat avec la JS Kabylie, le liant au club jusqu'en 2028. Voilà, s-nini mebruk, bien sûr. Ad nfak awal kan ɣef terbaɛt taɣelnawt ara yuraren, donc, ɣef 5 n tmeddit, ass n lḥedd akini, normalement, ass n lḥedd akini, d akini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, bla ccek ad d-terzu le public di kul tama n tmurt, ladɣa l'Algérois d wid iqerben dagini, qqaren waqila tous les tickets i d-xedmen nzan akkit déjà, donc c'est complet. Donc voilà, nettmenni bien sûr tarbaɛt taɣelnawt ad terbeḥ timlilit-ines contre le Liberia. Ttwaliɣ di le Top Chat, ad waliɣ wid i d-yewwin awal. Il y a Laskawi, je pense, de moi, je suis en différé, pas en direct, non. Non, non, aql-aɣ en direct, hein, il y a là, aql-aɣ en direct. Hachmi Ben, bon courage pour l'émission, un grand bravo pour Oqbou. J'espère que la JSK fera la même chose contre Serbie en match de retard. Voilà, il y a Laskawi, Inch'Allah, ils vont gagner, remporter ce match avec l'art et la manière. Voilà. Tanemmirt-ik, voilà. Yenna-d Mass Dda Muḥend, pour l'information, je savais pas que le match de demain, samedi, CRB JSK est reporté. Bonne soirée, prenez soin de vous. Tanemmirt-ik. Ur nelli ara en différé, hein. Bon, maɛlic, maɛlic, acu ara k-d-iniɣ akkagi. Donc voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, bɣiɣ ad d-nawi awal ɣef Uqbu, le classement, la neuvième journée, donc c'est l'essentiel de l'information n wass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ dakini, ad s-id-nsel. Ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ dakini, ad awen-id-nsel. Ad nexdem un message publicitaire yeɛnan nekkni, nexdem un appel aux dons, bien sûr, win yebɣan ad iɛiwen, nexdem un appel aux dons. Donc, ma tebɣam ad d-tɛiwnem, yella ttawil, ad t-id-twalim, umbeɛd ad wen-nini tanemmirt-nwen. s ttṣawra akini i d-yeffɣen di Facebook, i d-yewwin ɣef tirza yexdem lwali ajdid n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass Abubeker Seddiq Busta, ɣer taddart Iḥesnawen n Mectras, i yewwin iswi amezwaru tudrin icebḥen, i tetturganizi l'APW n Tizi Uzzu. Donc, voilà, yerza ar dakini, surfet-iyi, ad d-rreɣ ttṣawra akini, ad d-qerbeɣ, ad d-qeɛdeɣ ttṣawra akini. Voilà. Donc, yerza ɣer taddart akini bac ad tt-id-iẓur, d ttṣawer i d-tefka lwilaya n Tizi Uzzu, la page officielle n lwilaya n Tizi Uzzu i d-yefkan ttṣawra akini. Voilà, tirza, ça encourage le village, bien sûr, ça encourage les villages nniḍen. Voilà, ttṣawra akini, akka tent-id-twalam. Donc, di la page officielle n la wilaya n Tizi Uzzu, tzemrem ad terzum ar dinna, ad tent-twalim. Voilà, dakini d tala waqila, tala Iḥesnawen, à la Claire Fontaine, j'ai trouvé le, voilà, enfin, tala iɣur rzan ar dakini. Bien sûr, kulci yettwaxdem, ireqqem, yuqem, d lɛali, d lɛali, bien sûr, akka tettwalim dakini. Nsiya ad nkadra cwiya, ixaṭer nettaṭṭaf-itent-id en direct i la page, hein. Donc, en direct i la page, tiswiɛin, il y a un décalage. Voilà. Akka am dakini. Voilà. Donc, hata. C'est des images i d-fkan ɣef taddart akini, donc, i ixeddmen, i iqeɛden taddart akken iwata, d lɛali. D lɛali, c'est une bonne chose. Ama lebɣi tudrin akk ad ilint akkagi, ad qeɛdent iman-nsent akkagi, ce sera une bonne chose, bien sûr. Wagi d afexxar, dakini, plus lmakla, amek i ssewwayen, c'est une façon de partager, diɣenni, voilà, c'est la production tmurt, voilà. Newweḍ-d ar taggara n les photos, donc, voilà, surfet-iyi, ad d-uɣaleɣ cwiya ar deffir. Voilà. Voilà, d wakini i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, nniɣ-as ad d-afeɣ kra n lexbarat nniḍen, surtout aṭas n leqdicat i d-yettilin un peu partout, dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Ttilint tirza ɣer les projets de développement, surtout mi d-yewweḍ lwali-akini ajdid, yebɣa ad iẓer d acu i ileḥḥun, d acu mazal, wala d acu i mahat ara irulansi ar zdat. Ur ẓriɣ ara, waqila truḥ-iyi la connexion, malheureusement. Xaṭi, truḥ la connexion. Acu awen-iniɣ, ma truḥ la connexion, dayen kan. Yettbloki-yi tiswiɛin, yettbloki le système. Awen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi.